Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкахой, Норвегехь болчу массаьрга а салам-маршалла ду. Тахана цхьа жимма шуна хаийта, тхаьш беш болу болх, тхаьш лелош долу хӀума шуна довзийта, хаийта, иштта цхьаьна а кхетта, видео хаам буй шуьга, массаьрга а дӀабаийта. Иштта нигат долуш арадолуш ду тхо. ИншаАллахӀ, Делан ницкъаца дац чӀогӀа дика дӀадуьйцуш ду. ТӀаккха хӀокхаьрга дош луш, вай хӀуманна хьалха ваьккхина, диаспора боху, совет старейшин, хӀу махкахь кхоьллина йолу Увайс ву вай цу хӀуманна коьртехь лаьтташ волу. Увайсана тӀера дӀадолийна ду вай, Увайс вистхуьйтур ву-кх вай хӀуманна. Вистхуьлу, Увайс. Салам-маршалла ду Норвегехь Ӏаш болчу махкахошка. ТӀаккха хӀинца хӀара суна хьалха кехат хӀара диаспорин деклараци олуш кехат ду хӀара, хӀара кхоалгӀа а ду. Дуьххьара хилла жима йоцу хилла, шолгӀанна кхин а тӀетоьхна, хӀара кхоалгӀа ю. ТӀаккха кхидӀа а вай хьажийна, хӀокхунна тӀетоха йиш йолуш, иштта йора, окончательно беш хийцамаш хийцамаш боцуш яц хӀара, хийцамаш бан йиш йолуш ду, хӀокхунна тӀедогӀа йиш йолуш ду, аса дӀайоьшур ду оьрсийн маттахь. Чеченская диаспора Норвегии, Осло, декларация. Цели и задачи чеченской диаспоры Норвегии. Так, Осло, 29.04.2017, Сандвик олуш йолчу гӀалахь, маьждигехь, дукха гуламехь тӀелаьцна ю хӀара. В соответствии с уставом чеченской диаспоры Норвегии, руководство выработало следующие цели и задачи на ближайшие и долгосрочные перспективы. В ходе дискуссий и консультаций на внеочередных собраниях диаспоры. Основополагающим тезисом чеченской диаспоры Норвегии является: чеченская диаспора является нейтральной общественной организацией, не относящейся к каким-либо политическим партиям и религиозным течениям, функционирующей согласно норвежскому законодательству, нормам ислама и национальным адатам. Декларирует свои приоритетные цели: полное содействие в обретении единства и согласия как внутри нашего общества, так и с другими сообществами в Норвегии и за её пределами. Сохранение и развитие нашего национального достояния, родного языка, культуры, традиций и обычаев путём поддержки творческих личностей любого возраста. Передача подрастающему поколению основ религии и национальных адатов. Воспитание их в лоне высокой морали, нравственности и физического развития. Организация детских и юношеских общеобразовательных классов для изучения родного языка, литературы, истории. Привлечение в спортивные группы для физических занятий, поощрение достижений в любой области. Открытие детских садов с национальной программой воспитания и развития, адаптированной в норвежскую среду, согласно педагогическим правилам и нормам. Начать подготовку чеченских семей к приёму наших детей из Барневарна. Способствовать открытию мечетей в местах проживания. Текущие задачи диаспоры: создать совет старейшин, создать совет алимов, создать совет по взаимодействию с Барневерн во благо наших детей. В вопросах с Барневерн соблюдать конфиденциальность. Выбрать представителей чеченской диаспоры Норвегии путём проведения местных выборов. Согласовывать и организовывать деятельность всех вайнахских общественных организаций чеченской диаспоры Норвегии. ДӀа-схьа ладугӀуш болчарна хӀара Барневерн олуш долу дош ца хаа там бу, кхунах суна юкъе накъосташ цаьрца болх бинчара хӀун ду дӀадуьйцур ду. А кхузахь болчарна ма хӀара хууш ду, хӀара организаци, цо и вай бераш дӀа а лохуш, и хӀума лелош йолу организаци ю иза. Ткъа иштта и хьал ду, тахана хӀинца Шерипа кхидӀа дӀахьур ду хӀара. Гулам ден ду-кх, гулам. ТӀаккха ас дош, кхидӀа дош Лоьмана дӀакховдадо ас, Лоьма, хьо вистхуьлу. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду массаьрга. Увайсов деклараци дӀайийши, и деклараци тахана вай къоман юкъахь болу барт бу иза. ТӀаккха диаспори устав ю аьлла а доцуш, вай массеран а юкъахь болу барт бу иза. ТӀаккха вай хӀара болх тӀелаьцча дуьйна цхьа, вай нах болбочохь иштта массо а меттана ца кхаьчна вай, Норвеги делахь, дукха йолу меттиг дала а дахана, нехан дог-ойла муха ю а хьажийна, иштта наха дуьйцург шадерг цхьаьна а тохна, иштта яздина деклараци ю иза. Ткъа Увайсо ма-аллара, хӀара кхоалгӀа кехат ду, обновлённый волу, цунах иштта хийцамаш бина. ТӀаккха кхидӀа тӀейогӀуш йолу хан чохь вайна пайдехь дерг тӀетоха, вайна ца оьшуш дерг цу тӀе дӀадаккха йиш йолуш ду. Иза вай нахана юкъахь, вай къомана юкъахь бина барт бу. ТӀаккха оцу тӀехь Увайсо хьахийра, вай политически организаци яц, политика вай юкъахь лелор яц аьлла, иштта бина барт а бу. ТӀаккха дукхах болу нах оцу хӀуманна реза а хилла, юкъе баьккхина иштта дӀабуьйш болх а бу. ТӀаккха вай хӀара болх дӀабоьллинчу дуьйна цхьа, вай дукхах йолу вай ойла, вай тӀебойтина болу тидам, оцу Барневану вайга дӀадаьхна долу бераш юха муха дерзор дара те аьлла, иштта и дара. ТӀаккха цаьрца дукха гуламаш а бина, митингашка лелла вай, политикашца, кхеран лекхара, оцу Ӏедал болх беш болу цаьрца вай гуламаш а бина, цхьанне агӀор цаьрца догӀна иштта вайна ма-моьтту догӀна и бераш цара хьалуш дац догӀна. Цигахь шен лело дезаш некъаш ду. ХӀокхеран низамехь до, фостер-фамилия олу цунах, опекунство семьи шу кечъян езаш. Ткъа цул совнаха и дӀадаьхна долу бераш, цара ден-ненан бакъо юьсу боху, мотт Ӏамба, дин Ӏамда, тӀаккха национальный культура, я хӀума и шадерг бакъонаш юьсуш ю боху цара дегахь, ненигахь. И бакъонаш аша требовать йичахьана, оха кхочушйийр ю аьлла, иштта иза аьлла цара. ТӀаккха тахана и шайга доьзал дӀабигина болу дайша-наноша мелла а оцу хӀуманна дог доьхна а болуша, вай беш болу балхана цхьаверг догӀна, самукъадаьлла иштта воккха вина ца волуш Ӏаш ву, цхьаверг иштта юьстах кхунах кхийца Ӏаш, пайда хир бац моьттуш иштта Ӏаш беш а бу. Делахь вай Ӏалашо хӀун ю, вай ницкъ кхочу кепара царна гӀо дар, тӀаккха вайгара иштта и доьзал дӀа ца бигийта, цу тӀехь иштта беш болх бу вай. Цундела цара вайга аьлларг хӀун ду, иштта нохчийн мотт царна Ӏамабайта лууш делахь, шайн школанаш е, шайн детский садикаш е, шайн цхьаьнакхетарш иштта шайн маьждиг делахь, шайн общественный цхьаьнакхеташ меттигаш хила езаш ю аьлла, иштта цара вайга хьааьлла ду, тӀаккха цу тӀехь вай дӀаболийна болх бу. Вай хӀокху меттехь хӀара лаьцна йоккха меттиг ю, диаспора цӀарах, хӀокху чохь вай дӀаболийна болх бу, нохчийн мотт Ӏамба, Ӏарб мотт Ӏамба, Къуръан деша Ӏамда, иштта дӀаболийна болх бу. И болх а вай йижиш Дала мукъ лахь хьахор ду. ТӀаккха спортивный агӀо, вай вежарий бу спортивный агӀора къахьоьгуш ду. Иштта ду тӀаккха. Детский садика иза вай нохчий оьшуш ю, оцу тӀехь къахьоьгуш, аса бехк бу, иза вистхуьлуьйтур ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вай ма-аллара, иштта оцу декларацехь дерг цхьадерг кхочушдина вай, цхьадерг кхочушдан дезаш, иштта къахьега дезаш дуккха болх бу, бан безаш ду. ТӀаккха дош Асланбекка кховдийр ду вай, Асланбекка иштта оцу детский садик эр ду вай, оцу хӀуманца болх беш, и хӀума кхолла гӀерташ, оцу хӀуманца къахьоьгуш ву. Асланбек, ала. Салам маршалла хуьлда массарна. Детский сад чӀогӀа оьшуш яьлла. И вопрос хьалаайина болх беш ву со, диаспора чӀогӀа къобалдина, и тӀе а лаьцна, чӀогӀа оьшуш ю, и нахе дӀахаьттичи, массаьрга а хаьттичи, хууш ду, вайна гуш ду. И кегий долчу дийнахь дӀа бераш вай Ӏамаде делча, вайна боккха пайда хир бу цунах. Оцу тӀехь ши шо кхоччуш уже сов хан ю. И муха яьлла, муха оцу хӀуманна тӀекхиа гӀерташ болх беш ду тхо. Дала мукъ лахь, дукха хӀуманна тӀе а кхиъна, КехӀеташ хӀума, хӀун язо деза, мича язо деза, муха язо деза, оцу хӀуманна тӀетеӀна. ХӀинца жимма цхьана сагаца беш болх бу, и саг хьалха а ваьлла, реза а хилла, цуьнца йист яьллачарна, тӀаккха Дала мукъалахь, кехаташ дӀа чу а луш, хьаяьлла болх дӀабохур болуш бу. Иншаллах. Иштта лаьтташ хьал ду цигахь. Вера ясан? Вера. Дика ду асан бек. Дала мукъалахь, Делан сан гӀуллакх ду цунах. КхидӀа дош Зулайга кховдадо аса, Зулай хаза. Вай юкъара гӀуллакхана чӀогӀа дар дика хьийша, тасел йолуш ю вай йиша. Зулай, йистхуьлуьйтур ю вай. Зулай, йистхуьлу. Веза массеран салам-маршалла ду массаьрга, тахана Лемас аьллачунна, Увайса аьллачунна, царна тӀетухар, тӀедаккха хӀума дац, делахь тхаьш бина болу балхах лаьцна дӀа жимма хаийта луур ду суна. ХӀунда аьлча дуккха хӀума зударшкахь доьзна, зударш лелош а кхузахь долу дела, дуккха декъашхой, зударий кху юккъехь болу дела, цара лелош, къахьоьгуш дуккха белхаш болу дела. ДӀадуьйлучу хенахь берашийн проблемаш цу тӀехула дӀадуьйладелла дара, тӀаккха дӀадуьйладелла долийначул тӀаьхьа уже баккхийчарна юкъе бахка лиъна дуккха зударий юкъе баьхкира, дуккха гӀо а леца, дакъа а лоцу, тахана уьш тӀегулбалар бен эш боьлхуш бац Дала мукъалахь. Иштта подтягивать деш молодёжь ю, оцу молодёжи даже самукъа а долуш, вай лелочух хӀинццалц ца хилларг шайна уже тахана довза а довзана, шайна и самукъа долий, шайна и дезий хаа а хиъна оцу берашна. Цаьрца а хаза болх беш, молодёжный организацеш ю вай Дала мукъалахь кхоьллина, цара а болх беш бу, шайн болх беш. Тахана хьайиллина курсаш а ю дуккха. Уьш йолийна цхьаьна тӀе йолаелла, вай уже иссанна тӀе кхаьчна вай. Нохчийн мотт бу, арабский мотт бу, математика ю, русский язык ю, швейный, хӀинца хьаелла гӀерташ доккхуш ду, кулинарный на подходе ю. ТӀаккха рукоделие, спорт, иштта заинтересованный дуккха кхин гурш ю вай. Территори хьалха снять динарг дуккха йоккха баьхна, тахана меттиг ца тоьу вайна. Уже бераш курсаш дуьйладелчарна дуккха цунах интерес долу дела, уьш бахлуш дуккха бу, предложенеш дуккха ю. Цундела вай ма-хуьллу наха хӀун боху а, нахана дезачунна а цунна тӀехь ду вай, Дала мукъалахь, бераш оьшучунна тӀехь а. Делахь тхайна кхин молодёжь подтянуть дан цхьацца предложенеш тхайн дагахь кхин разрабатывать деш материалаш ю тхан. Тхайшлахь дуьйцуш, хӀун дича хӀун хир дара молодёжана, гӀовшашна тӀе а даха, цхьаьний кегийчарна тӀера, баккхийчарна гӀовшаш кхетта тхо хӀинца и середина юккъехь Ведрегонехь болу иштта лицей ду кхо иза. Цигахь йолу молодёжь а подтянуть ян, царна бан белхаш а, царна заинтересовать дан цхьацца хӀумаш а тхайн дагахь иштта. Тхаьшлахь дийца, тхайн дагахь долуш а, и болх бан дагахь ду Дала мукъалахь цхьацца, вести молодёжные, для студентов лекции, юриспруденции, тхайн, вайна кхузахь готовить бан юридически. И санна кхин царна лекцеш еш, царна къамелаш деш, хӀунда аьлча царна интересно долу хӀума хилийта. ЦӀахь долчу хенахь дечу болх Ӏамийна, юххехь воккхачун юххе ваьлла, я дехошна, я ненахошна белхалох вахана цхьа хӀума Ӏемар. Ткъа кхузахь чисто дешарций, оцу хӀуманций вайн кхин берашна готовить дан хӀума доцу дела, цундела и санна йолу цхьацца предложенеш хуьлу вайн тӀеяхьа, молодёжь подтянуть дан. То же самое курсы журналистики, именно кегий молодёжан, царна интересно долу хӀума, шо чохь иштта лекцеш еш, уьш подтянуть бича, Дала мукъалахь, царна а белхаш хир ду, царна а уьш Ӏама а Ӏемар бу оцу фундамент тӀера, вайн накъостий а кхуьур бу царех. Иштта, Дала мукъалахь, кхин бераш цхьацца турашка вывозить деш, и белхаш бу беш, зуда бераш вывозить до, хӀитти тур дигана, хӀинца кхин а дика дагахь ду Дала мукъалахь. КӀентарш уьш ша бигна, уьш ша цхьацца нах хӀитти тур боху, иштта цхьацца нах туристический выезд чу уьш бераш цхьаьна тухий, алсам бераш, 30 бер хуьлий, 40 бер хуьлий, гӀовш тухий, царна хьожуш, баккхий, да велахь, ваша велахь, нана елахь, царна неӀалт кхидерг дан иштта. Цунах бохуш, гӀовш кхетий, баха боьлхий, иштта церан самукъадаккха, и хӀуманаш ду лелош Дала мукъалахь. Вуьшта по всей Норвегии расширяться деш, хӀара болх дӀабахьа дагахь ду Дала мукъалахь. Чисто Ослохь доцуш, по всей Норвегии. ХӀара байта дагахь, и хилийта дагахь. ХӀунда аьлча кхин болчу дехьа-сехьа болчара уже телефонаш еш, аш шаьш долчохь деш долу хӀуманна иштта тхуна тхо долчохь дахьара аш, я хьан тӀе доладала деза, я хӀун дан деза аьлла, я тхуна а цхьана агӀор хьехар дахьара аш бохуш, дуккха а хоьттуш берш бу вайга и санна долу хӀуманаш. Цундела массаьрга шайн дан долчул тӀаьхьа накъосталла деш, вайна вовшийн цхьаьна а кхеташ, вай кху Норвегехь дукха а дац, хаза барт болуш вай цхьана бертахь Ӏийча Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла иза вай. Амин. ТӀаккха кхидӀа вай дош дӀакховдийр ду вай йишин Жанната. Жанната, вай нохчийн мотт эр ду вай, ненан мотт эр ду вай. КӀоргера хьаьжча, ненан мотт бу и хьоьхуш, и Ӏамабеш, хьехархо ю хӀара, бакъо беш и болх бу оцу некъаца. ТӀаккха, Жаннат, хьо йистхилча бахьа хетара суна оцу хьокъехь. Суна и массеран, со нохчийн меттан хьехархо ю. Норвегехь Осло олучу гӀалахь Чаданан цӀарах йолчу цхьаьнакхетарехь коьрта куьйгалхо Алиев Лоьма волуш, хьахош белхаш ду 2018-чу, 2019-чу шарахь. Хьалхарчу сентябрь баттахь Чаданан школехь дӀаболийра нохчийн меттан бан безачу белхийн хьесап. Уггаре хьалха вовшахтуьйхира дешархой, ненан матте болу безам чӀагӀбар аьлла тема а кхоьллина. Цунах тхан хилира йиъ класс. Ай, Бай, Вай, Гай. Ай, Бай аьлла ши класс тхан йолаелира шоьтан дийнахь, 11 даьлча 2 даллалций, 3 даьлча 6 даллалций. Цу чохь тхан хьаоьхуш дешархой хилира, А класс чохь 25 дешархо хилира тхан, Б класс чохь 26 дешархо хилира тхан шоьтан дийнахь. КӀиран дийнахь оццу хенашкахь дӀабуьйлабелла дешархой бара тхан, ас ма-аллара, 11 даьлча 2 даллалц, 3 даьлча 6 даллалц. Цу чохь 23 дешархо 11 даьлча оьхучарна юкъахь вара, сарахь болчарна юкъахь 22 дешархо ву. И тахана лаьтташ долу сурт ду ас дуьйцург. Дуьххьал тхо вовшах кхеттачу дийнахь тхан къамел хилира дешархошца. Вовшах тхо девзара, церан амалш, кхиамаш, гӀеххьачул суна уьш бевзара, вовшахь хьехархочуьнца дешархой хилла къамел дар, хӀокху кепара иза шуна довзийта лаьа суна. Хьалхарчу сентябрехь тхо бераш школе хьадаьхкича. Нохчийчуьра пхеа этапе тхан уьш декъаделира. Нохчийчуьра мичара ду, тайпа ду, тӀедаьхкинчу гӀалахь мичахь Ӏаш бу. Хьехархочо уьш шеца къамеле бехара, церан говзалла йовза, дийца, шера ца хаахь, хьехархочо дуьйцучух кхеташ дара бераш, ца кхеташ бара, кхеташ бара. Ткъа тахана хӀоьттинчу суьртехь дешархошна деша а, язда а хууш бу, шаьш доьшуш, яздечу хенахь цунах кхеташ бу, даханчу кинах шоьтан дийнахь дуьйна дӀа нохчийн даймахке болу безам шайна гойтуш, сочиненеш язъеш, суьрташ доьхкуш бу. ТӀаккха шар чохь кечйина, нийсса цхьа шо дӀа а лелийна, ас шуьга ма-аллара, 2018-чу шарахь, 2019-чу шарахь аьлла, иштта шара чохь хӀоттийна методический тема ю сан, и цхьа жимма дайшна, наношна кхуза хьаоьхуш болуш, иза шуна йовзийта луур ду суна. Дуьххьал, нохчийн къоман гӀиллакхийн бух тӀехь дешархой кхетош кхиор. ШолгӀа, нохчийн яздархойн произведенийн бух тӀехь дешархой кхетош кхиор. КхоалгӀа, нохчийн меттан, литературан, нохчийн гӀиллакх-оьздангаллин дешархой кхетош кхиор. ДоьалгӀа, нохчийн меттан урокашкахь исбаьхьаллин произведенеш тӀехь дешархой оьзда бахар, Ӏамор. Нохчийн меттан урокашкахь долуш долу къамелан тӀе тидам бахийтар. Нохчийн къоман гӀиллакхийн бух тӀехь дешархой кхиор. Дешархойн ненан матте болу безам къарбор, чӀагӀбар. Дешаран ледар болу дешархой тидаме латтор, похӀмал долу дешархой, похӀмал аьлча, царна юкъахь хууш берш бохург ду, уьш гучубахар, цаьрца къаьстина болх бар. Дешархой шаьш дешначу дийцар тӀехь сочиненеш, изложенеш хӀитто Ӏамор. Дешархойн йозанан каллиграфи тӀе тидам бахийтар. Чаданан цӀарах йолчу школан зеделла долчу хьехархочун болх Ӏамор, цунах пайда эца. Урок дӀайолучу хенахь хӀоттийна йолу план хӀокху кепара хуьлу. Иза 45 минутехь урок хуьлу, оцу урокехь и тхан екъа хуьлу. Хьалхара урок йолуш хана хьехархочо цӀа бина болх толлу дешархой. ШолгӀа Ӏамийнарг карла а доккху яхачу урокехь, дешнийн болх бойту. Словарная работа эр ду вай оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха цу юкъахь церан садаӀаран миноташ хуьлу, цара цу юкъахь жима кийсак йоьшу. Керла тема а йовзийта царна, урок чекхйолчу хана цӀахь болх бо царна, урокийн жамӀ до оха. Нохчийн меттан хьехаран план хӀокху кепара ю. Календарный тематический планаш хӀиттора, шеран белхийн программаш хӀиттора, 2018-чу, 2019-чу шеран леррина йолу чадане цхьаьнакхетарийн план йовзийтар. Муьлхха а учебникаш лелор ю тӀедогӀучу шарахь и йовзийтар. Йиллина урокаш дӀаяхьар хенча, йиллина урок аьлча оьрсийн маттахь открытый урокаш ю. Цу юкъахь белхалой, кху чохь болх беш болу дай, наной шайна луучунна оцу берийн уроке а веана, и урокехь церан Ӏен йиш хир ю. Хьехархой, хьехархошна аьлча, цу юкъе хьехархой, Ӏарбо хьехархо а ю, оьрсийн мотт хьехархо а ю, со а ю, математика, шаберш цу юкъе бохуш бу. Хьехархоша шаьш хаьржинчу теманаш тӀехь бан безаш балхах лаьцна дийцаре дар хир ду. ХӀокху кӀирнах, хӀора кӀирнах белхийн тетрадаш таллар, тӀебогӀуш болу къоначу хьехархошна гӀо дар, талламан белхаш бар, ешаран ловзал тӀехь болх бар. Шо чекхдолучу ханна экзаменационный материал кечъяр, шарахь бинчу балхах жамӀ дар. Юха сатоху. Дика ду, хьуна Дела реза хуьлда. Жаннат, йолу ший дуьхьа дойла, хьан лелош дерг. Болх бу хьан беш берг. КхидӀа вай бусалба дин. Бусалба динца, Къуръанца, Ӏарбо мотт Ӏамбарца болх беш Марем ю вай йиша, оцу хьокъехь, иштта, ша беш болу болх хьахабойтуш Марем йистхуьлуьйтур ду вай. Дош Марем ду вай. Бисмилла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай сентябрь бутт кхебечхьани хӀокху Норвегехь Осло олучу гӀалахь хӀокху чаден олучу организацехь дӀахьош болх бу. Вай бусалба йижаршца школьный возраст тӀера кхин лекхара, тӀаккха кегий зудабераш а догӀуш, иштта церан дай-наной хуьлу, кхин баккхийнаш зударий бу вай. Къуръан йоза язъян Ӏамо, еша Ӏамо, иштта Дала вайна тӀедехкина долу хӀуманаш хуучунна карладала а, ца хуучунна, иштта Ӏамо хьехам бу вай дӀахьош. Иштта кӀенташца беш болх бу кхин вай, бусалба йиш ю цаьрца цхьаьна болх беш. Субботехь 12 даьллачул тӀаьхьа 3 даллалц кӀентарий бу хӀокхахь и арабский Ӏамош. ТӀаккха 3 даьллачул тӀаьхьа 5 даллалц хӀинца зударшна хӀоттийна иштта хьехам кхетош кхиош бу болх бу. ТӀаккха 5 даьллачул тӀаьхьа 8 даллалц ша арабский урок ю зударшна дӀахьош хӀокхахь. Цунах вай за 50 дӀавазийна иштта дешархо ву хӀокху юкъахь. ТӀаккха хьалелаш каждый раз примерно цхьа 25 минимум хуьлу вай хьабогӀий. ТӀаккха хьехаме баьхнарш кхин алсам хуьлу, иштта урокехь а оццул хуьлу. Ткъа иштта кхидӀа, Дала мукъалахь, вай класс хӀума алсам яьлчи, кхин керла классаш набрать еш, иштта кхидӀа вай болх бан ниет долуш ду кху Дала мукъалахь. Вай бераш нехан махкахь иштта хӀокху вай вовшахкхетта, царна хӀун дан деза, хьехар, нохчийн мотт хилар, Ӏарбойн мотт хилар, тӀаккха иштта математика Ӏамош цхьа жима стаг ву кхуза хьавогӀуш, Дала мукъалахь, тӀедогӀучу кӀирнах вогӀур волуш ву. Цунах кхиамаш бу аьлла хеташ, оха хазахеташ ву хӀокху массо а. Иштта ца хуучунна хӀинца хаийта вай, обращение еш ю, шена луург кхуза информаци хатта, телефон тоха, иштта массо а чу йиллина йолуш ю кху Дала мукъалахь. Хьадуьйла, марша догӀийла шу, вай болх цхьаьна дӀабаьхьча гуттар а дика хир ду. Беркате йойла. Амин. Вай массарна пайда хьоьжуш ду иза тӀаккха. КхидӀа вайна оьшуш долу цхьацца гӀо-накъостална, оцу хӀуманах лаьцна вай коьртехь волу диаспорин Лоьмига дош делла, Лоьма вистхуьлуьйтур ву вай, хӀокхо эр ду тӀаккха вайна хӀун оьшу кхидӀа болх дӀабан, дӀалелдан, Лоьма вистхилла. Вай ма-аллара, вай хӀара диаспора политика лелош яц аьлла, иштта иназам ду вай кхузахь хӀоттина. ТӀаккха иза цхьаболчу наха иштта политика хила еза олий олу. Делахь а и политика вай юкъе дӀаяккхар а цунах Ӏалашо вай барт хилийта, хӀунда аьлча вай барт ца хуьлуьйтуш долу хӀума ду аьлла вайна иза билгалдаьлла хууш ду. ТӀаккха и юкъе дӀа а яьккхина, иштта муха вай дийцича, хӀокху декларацехь дӀаяздинарг оцу тӀе догӀу, муьлхха политикан некъаш а оцу деклараци тӀе догӀуш ду, нохчийн мотт Ӏамбар, дин Ӏамбар, Ӏарбийн мотт Ӏамбар, спорт а, и шадерг а вай оцу тӀехь дӀаяздинарг вай и агӀо лелош ду вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вай къоман, вайгара дӀабохуш болу вай доьзал, уьш дӀа ца бахийта вайгахь, уьш вайгахь бисийта ду, иза ша кепара цхьа политика ю-кх иза. Цундела иштта и цунах цакхетам болчун билгалдоккхуш дуьйцуш дара иза. ТӀаккха хӀара вай хӀара болх дӀабахьийта, вайна гӀо оьшу хӀокху тӀехь, дуй, хӀокху некъа. Дуьххьара хӀара меттиг лаций хьалха, жим-жима меттиг лаьцнера вай. ТӀаккха цу чохь иштта и бераш вовшах а тухуш, цхьацца активитеташ вай болх дӀаболийча дуй. И меттиг жима а хилла, цу чохь волу оцу хӀусамдас ша йоккха меттиг йовзийтира, уьш хӀара меттиг йовзийтира. ХӀара жима езо яра механа, дац? ТӀаккха вайна Ӏедалгара хуьлуш цхьа а гӀо дац, я Ӏедалгара вай хӀинца хӀокху ден тӀе кхаччалц дехна а дац цхьа а гӀо дуй. Цундела вай нахе кхайкхам бинера, нагахь санна вай ницкъаца вовшах а тоьхна дуй. ХӀара меттиг вай лоцахь, вайна кхузахь дуккха а пайда а хир бу, Дала мукъ лахь. Хир ма дац, цкъа хӀун хуьлу хьовсур ду вай. Вай нохчийн маттий, иштта вай гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамош цхьацца активитеташ, белхаш дӀадолор ду вай, тӀаккха оцу барневаннигара вай бераш кхуза чудерза иштта цара кхайкхам бийр бу вай аьлла, иштта болх дӀаболийра. ТӀаккха 100 сов стаг декъавеара, ша гӀо дийр ду аьлла дуй. Иштта хьалаьцна вай хӀара меттиг. Делахь цара цхьана-шина баттахь гӀо а дина юха сецна гӀо дешчуьнгара. Цундела тахана вай диаспора мелла декхар йолу ю, тӀаккха вай декхар ца хилийта, вай цхьа накъост шен цӀа ма яккхалла оцо, цо вайл хьалха дӀалуш ду, иза Ӏедална дала дезаш дерг дарий. Цунна Дела реза хуьлда аьлла хӀума дара, цо беш берг чӀогӀа боккха болх бу, чӀогӀа доккха гӀо а ду цо деш дерг дуй. Вай массарна хьалхара ду, вай массарна хьалхара декхар кхочушдеш ву-кх и цхьа стаг ван. Цунна Дела реза хуьлда аьлла хӀума ду, делахь а, оцу цхьана стагана тӀехь хало хуьлу и хӀума дӀакхехьа цхьана стагана дуй. Цундела иштта вай кхайкхам бу-кх вай нахе дарий, гӀо дан, хӀокху вай организаци дӀаяхьийта а дуй. ТӀаккха Ӏедалгара гӀо деха лууш а ду вай. ТӀаккха Ӏедалгара гӀо дехар масийтта некъаш ду. Царах цхьа некъ исламский центр хьаелла ду. Цундела кхузахь иштта нах вовшах а тоьхна, кхайкхам бина, 60 стаг веара кхуза гуламе. Иштта исламский центр хьайиллича муха хета шуна аьлча, массара а къобал дина. Вай хьайиллина исламский центр ю. ТӀаккха оцу исламский центр чу вайна гулъян езаш персональный номераш ю. Иштта вай хӀара бланкет ю кечйина. Шен персон номер а, адрес хӀума а вайга хьадайча хӀокху номер чу а яздина, вай Ӏедале чу а елла. Оцу хӀора персон номер цӀарах Ӏедало ахча ло. ТӀаккха вайгара дала а ца дезаш, оцу Ӏедало вайна хьалха дӀалур дара иза, дац? ТӀаккха цхьа агӀо и ю, цхьа некъ и бу, шолгӀа хӀокху меттехь хӀара диаспора декъашхо хилча, тӀаккха оцу агӀора Ӏедалгара гӀо деха некъ бу вайн, дуй, вайн вайзитина вайн вежарш. ТӀаккха и ши агӀора вай оцу Ӏедалгара гӀо деха хьовсур дара вай, Дала мукъ лахь, вайна оьшург персональный номераш, адрес, иштта и ду. Цундела массаьрга а кхайкхам бо вай, шайн ницкъ кхочуш массара шайн персон номер вайга хьаеллар. ТӀаккха вай кхуза Норвеги хьадаьхкинчу дуьйна цхьа вай нохчаша кхечу маьждигаш, пакистанский, арабский, туркойн маьждигаш дӀасаелла шайн номераш, дац? ТӀаккха цу чу уьш вай хьа а гулйина, хӀокху вай маьждиг чу ерзийча, тӀаккха вайн цунах гӀо а хир дара, тӀаккха хӀара болх дика дӀа а гӀур бара. Вай дуьххьара ма-аллара, хӀара уггар коьртаниг вай кхузахь вай лууш дерг, вайгара дӀадигийла бераш юхадерзадан, тӀаккха уьш юхадерзадан ницкъ ца кхочуш, уьш вай долчу хьошалла а балош, царна нохчийн мотт а Ӏамош, вай культура а Ӏамош, вайца йолу деа хада ца хадийта, хӀунда аьлча керста нахаца уьш Ӏаш, церан нохчийн мотт бицло, дин дӀадолу, ТӀаьххьара а царах Дала тӀе ма дойтийла, бусалба болчу нехан дӀаболу кхерам бу, иза вайн боккха бохам бу. ТӀаккха и вайн ца хилийта, иштта и бохам вайн ца хилийта беш болх бу иза. ТӀаккха кхузахь хӀара болх дӀаболийчул тӀаьхьа вайна ца моьттучу кепара дукха адам хьан чу а теттал, нохчийн мотт Ӏамош тахана хӀокху чохь 100, 200 герга бер ду, хӀокху чохь нохчийн мотт Ӏамош. Уьш сецош кхин ма дуй, меттигаш яц бохуш, хӀара меттиг дуьххьара-м йоккха ю бохура, масала, йоккха меттиг хӀун ду аьлла. А хӀинца хӀокху чу тарлуш долуш, инзаре адам хьан чу таттала. ТӀаккха кхин а яккхий меттигаш еза вайна. ТӀаккха Ӏарбойн мотт Ӏамо хьаоьхуш зударий бу, 50 сов зударий, зудабераш хьаоьхуш ду хӀокху метте Ӏарбойн мотт Ӏамо, дин Ӏамо. Цундела уьш боцуш, уьш зударий вовшахбетталуш, божарш шайда ду, божаршна вовшахбетталуш, дика вон дерзош, муьлхха а шайн цхьа проблема хилча, хӀокху меттехь тӀедӀа бахкарнех кхечо ю, тӀаккха дешнех кхечо ю, тӀаккха шайн зударий дагабовла хӀума дала, а метта зулай а кхантий боху, хӀокхаьрца а дуьйцу. Цундела дӀабоьдуш боккха болх бу кхузахь, тӀаккха хӀара саца ца сацийта вайна оьшуш гӀо ду, цундела массаьрга кхайкхам бу иза, хӀара массеран юкъера организаци ю, хӀара диаспора бохург, цхьа ша-шех отдельно цхьа организаци яц, диаспора вай ша долу къам, хӀокху метта, хӀокху Норвегехь Ӏаш долу вай къам диаспора ю. ТӀаккха хӀара узаконить еш Ӏедал гергахь. ХӀокху Ӏедална тӀе ваха цхьа некъ хилийта, иштта узаконить йина организаци ю, 2005-чу шарахь общий съезд а йина, ша волу нохчий хьа а кхайкхина, вовшах а кхетта, цигахь барт а бина, иштта регистрировать йина организаци ю. Цундела хӀора нохчичун хӀокху организаци чохь хьакъ ду, муьлхха хӀума а хатта, вай беш болу болх бойза, иштта вай, даима массо а нохчичуьнга беш кхайкхам бу кху догӀу дац, хӀара болх дӀабахьийта вайна гӀо дийта, тӀаккха вай йижарша ма-аллара, хӀокху Ослохь бина цхьа шара болх вай даима кхидӀа а мел регионашкахь вай нах болбочохь, иштта массарна гӀо а деш, иштта бан дагахь ду кху хӀара болх. ТӀаккха и номерш вайга хьаеллачул тӀаьхьа, уьш вай дӀа а яздина, Ӏедале чу елча тӀаккха дина хан ер ю, Ӏедал гӀо дале хьалха ю. ТӀаккха и цара и гӀо даллалц йолу хан юй, цхьа ах шо герга далахь, иштта, масала. Оцу ах шар чохь шайн ницкъ кхочуш верг, метта дӀаяздина список ю, оцу список юкъахь 100 герга стаг ву, хӀора баттахь ша 200 крон лур ду аьлла. Иштта шайн цӀераш, шайн номерш йовзийтича, вай уьш дӀа а яздина, хӀора баттахь СМС кхоьхьуьйтуш дагадойтур дара, тӀаккха хӀора баттахь 200 крон делча, вайга хӀара меттигаш латтор яр вайга дуй. ТӀаккха тахана жима таро, жима хӀума алсам хилахь, тӀаккха вай даима вай йижаршна иштта жима совгӀат а дийр дара, ала а хӀоттар дара, хӀунда аьлча тахана уьш деший дуьхьа хьа а леш, цхьа а ала а дуьхьа, хӀокху юкъахь цхьа стаг цхьа капек ахча хьаоьцуш вац, мура а шайгара юкъадоьлуш бу, шайн хан йойуш бу. Цундела иштта жима вай таро хилча, царна а жима совгӀат дийр дара, гӀо а дийр дара. ТӀаккха вайна оьшу аьлча, вай къоман оьшуш бу, нохчийн мотт Ӏамош хьехархой оьшу вайна, Ӏарбойн мотт Ӏамош хьехархой оьшу аьлча, деший дуьхьа хьа а баьккхина, метта дӀа а хӀиттина, къахьоьгуш бу и йижарий, Дела реза хуьлда царна, оьрсийн массарна, хӀокху юкъахь дакъа мел лоцучарна Дела реза хуьлда, хӀара вай юкъера гӀуллакх ду, хӀара цхьана тобанан гӀуллакх дац, хӀара вай къоман гӀуллакх ду, хӀокху меттехь вай Норвегехь бехаш долу вай къоман гӀуллакх лелош ду кху дала. АллахӀ реза хуьлда, хӀара хӀума, хӀара хаам, шу беш болу хаам иштта берза а берза, УВС, вай совет старейшин ду кху, оцу хьалха ваьккхина волу, хӀокхуьнга вистхуьлучу хӀума дерзий ду вай, УВС вистхуьлу. Массара а чулацам болуш, со къамел де кхуза кхин тӀетуху хӀума дац, сан делахь а, цхьа жима тӀетухур ду аса хӀума. ХӀара диаспора аьлча, кхузахь нах хьа а баьхкина, Норвегехь, Европе вай хьадаьхкина, вайн маьждигехь а цхьа 18 шо, 20 шо сов хан яц, 18 шо хила там бу, иштта дӀасаарабевлла цӀе. ТӀаккха диаспора ю бохуш, диаспора кхуллуш, дӀа ца яхийталуш, барт ца хуьлуш, тӀаккха хьабаьхкинчу хенахь, нахана кхеран законаш ца хууш, кхеран бакъонаш ца хууш, цхьа кхидолу хӀуманаш хьалха а буьйлуш, иштта цхьа хьере эр ду кху. Иштта лаьттана юхара дӀа ца юьйлуш. ТӀаккха хӀинца таханлерчу дийнахь санна когах а хӀоьттина, болх дӀабахана бац. Аса мила бехк бац, болх ца бина бохург дац иза, царна ала хӀума дац, делахь ца нисделла кхин цхьацца бахьанаш хир ду цуьнан. Тахана Дела къинхетам хир, хӀара дӀаболабелла, дӀабоьдуш хилча, вуьстах а ваьлла, Со-м гуш вацара, суна-м ца оьшура, суна тахана яа сискал ю, сан кӀелхьара тхов бу, суна цхьа а хӀума ца оьшу бохуш, Ӏаш нах бу вайн, дукха бацара. ХӀуъа дийцича хьийзина, тахана дацахь кхана я ламаз, хьо меттиге чу ван везар ву, нохчий оьшур бу. ТӀаккха вай кхуза Ӏаш а, вай кегийрхой баккхий хуьлуш бу. Ялор а хуьлу, яхийтар а хуьлу, юьстах Ӏийла гӀуллакх ца хуьлу шуна. Вай хӀун дан деза аьлча, дош дуй даций ца бохуш, ша дешша ницкъ кхочуш барамехь гӀо а деш, хатта а хоттуш, связи долуш, хӀокху меттиге диаспора шайга долчу дашца делахь, гӀуллакхца делахь, хьадаккхарца делахь, накъостал а деш, вай диаспора кхин а дӀа. Дала мукъалахь, дика болх, Далла беза болх бу хӀара, хӀунда аьлча къоман болх бу хӀара, хӀара вай болх дӀагӀур бу. ХӀокху номершца делахь, кхидерг делахь, хӀокху гондахь болчарна а хӀара ца хаьара, хӀара муха ду хӀара, хиънехь оха хӀара дийр дара, важа дийр дара бохуш, хӀуманаш долу дела, хӀара хӀинца хӀара беш болу пайхамар массарна а дӀахаийта. Бина болх, беш болу болх, кхин бер болу болх а дӀахаийта беш пайхамар бу хӀара, массаьрга хӀокху меттиге дакъа лацар боху аса ницкъ кхочуш. Массарна а Дела реза хуьлда ладогӀарна, Дала нийсонан тӀехь хӀара некъ вай, леррина некъ чекхбаккха Дала пурба лойла. Амин. Дала беркате йойла. Амин.